Fáiltear eis agus si befáidir seacht lá fóslam sa stúdio Pádraig Ó Héaláin in hantan is tá Seán Bernach príomhaide bunscoile na Bhorbacha agus a caintear ceann agriocht na scoile na Gaeltacht agus ling chomá ó stúdio choirí beaga nó na ngáil tá Éamonn Mac Nílis óga na Gaeltachta. Fáilte roimh an bert an vertigh nach ribling go dtí seo. Cheanna bhíting tacht ar dúis agus díreach le ceisteachart bhfuil ábhar an sa a chuineoch sástata agus muintir locht I dachasóirí na Gaeltachta ó Héann strátéise de. Well, stohi gúte íntacha eiceallar deire hí ar hééis méid aibre agus na survéan ar fád agus na cápeisí olmhór a bhí olmhaithe le beidir breis déimlíon an nuas. Gúil rud a cíns gúil strátéisi is an gúil plán bóthirán gon tauchaí maidir le cuasaí Gaeilge san Gaeltacht agus gona tuismitheoirí sin ar fád a chuireanna go gasar amach ag scoileann na Gaeltachta agus Gaelscoileann ar fud na tíre. Gúil bóthir leacaí síos is gúil cosáin leacaí síos go féidir le daoine a leannacht agus gúil stohí daríre cuarmaí agrachtaí animníthe agus leacamachchan is gon tauchaí agus le cúna dé gan fiche bliana bheits cuideine crachasús a gcuid buataisí go mé toran na haibre sin a feiceáil go súntas chuig an am sin agus gnéireolainn na míanta tá a gápéis a bheith bainte maithail faoin am sin. Ceantas na ligaí is dócha a luafá ins na blianta roing a réich man ná ar nó ribhise ná aspa achfaní I cheáin. Bhfuil réiteach takeir sin. Ní éon réiteach mórteach ar sin tá rointhá áis na chur fáil go scoileanna ó híomh acuiní ó híomh leabhrán agus rudí mar sin a bhuichas go agrachtaí cos le cág bhfuil a go leor éibridin take san airnáil sin. Ach maidir le achhain ar an tála, maidir le takeíocht ar a tála, níl mór an sin fós, agus bheith muise asúl, agus go leor príomhhaidí Gaeltacht eile asúl, sna blianta le hecht, gomach go leor an takeise feiceálach, gona tuismitheoirí, gona pobl áitiúla, chun an plán seo chur a bhaim ar a tála. Deacreacht eile ná arcú fórne le Gaeilge. An bhfuil éon clí timppla sin bhecinn tú éon sa strátéis atá dulling lec sin. Well, stohí le blianta fádan is go raibh breanmhabar in na choláistí tréála agus go dastó plán gníomhach chur a bhaim sin chun freistal ar an éilemh atá gceist is scoileannaí atá freistal ar bobbal trí Gaeilge go méid daoine bhfuil ábaltacht láidir agus san Gaeilge acu chun freistal ar na páistí. Fáric tu go me chuta gáin nó a Éamonn Mac Nílis ar dús dá bhéting tacht agus ceisteachart maidir leis an méid atá sa strátéis a haíonn leat agus a méid nach a haí leat mar tásagam gur heastig witse go meach struchtúr takeíochta ann do locht na Gaeltachta, de heilig na Gaeltachta, an bhfuil sé sin ann dar leat. Well, is dáhí chuan na daine a gút na Gaelta de choimiid fáilte generalta raibhann strátaí seo. Bhí chuidhór legeataí ar an chead tréach is an legad a smó bhí ar nó nar éon ahantasán do ról criticúlatá gan Gaeltacht agus ag na caintearí dúis an éon phlean atá an don teanga. Ní féidir le éon teanga mar sin gan pobl beá a bheith an. Agus ní rón tahantas cuí tácinn sin. Nus tá fios carthir sin in san phlean seo agus tá chuidhór rudí réite as plán generalta tá agus níl beidir na min rudí a bhhailinn ceann seo cartha san éireann seo. Tá mar hampla fiosán ó híomh cág, deirtar go gnean for neartú ar ról cág, a bhí me daine geirí go mó sin níos leidir a sin go mó bonus reachúil a th faoi agus go mó sé ag féimú mar bord a deas an na scala na Gaeltachta agus Gaelscalaíochta. Agus so níl muid mar deartha céad fan géad sa leis a caiimiid fáilte rá agus sílim go gaiimiid breanúir mar céim eile chuntasaí. A tá rudí bhí me ggéisiann sin le Seán MacDonagh údar an staidir cumsí a teangálaí ó híomh na Gaeltachta. Agus rinn siad sin mátaí ionta practical agus a thug daine lein takeíartí mar hampla ó híomh inid takeíart a tealaí a bhhaúins na príomhcheantar Gaeltachta ó híomh éirí a dhéanú ar scéim Lord na Gaeilge agus mar sin de. A níl na radí sin listáilte má na stéirtar in seo mar hampla gur nachann siad go generalta leis na príomhhaltaí atá an san staidir cumsí. A sílim héin, bhí blian acuúnis leis an darid réach seo má. Sílim gohfuil sé náma acu was go mó cad an radí sin listáilte máún go mósahain cinar a dí teiste glaculis is cinar a dí nachhil se de glaculis. Go generalta choid fáilte a bheith. Bhí policy náisiúnta i dachas bhí sé sin de híir agus tásam goil chuide sin pléitin is go dachtan tú héna go lei sin acadamh chomáthús an san in nú na ngáil. An bhfuil tú bortha faoi háchaí an acadamh i gairí se nó gapan tú go bhfuil sé níos bhfuil an tacadamh neartathe á bhar. Well, a rís nar chorma daine Maltaí hain cin
ó híhann a dehas riimiid Maltaí ó híhann bord a dehas scéalta a scéalscáilta is riimiid Maltaí ho mai ó híhann udras agus ó híh an acadamh. Mar síle me daine gur an dehas an udras agus an acadamh gur sin de príomh mar deartha na príomh imráí an sa ggéaltart aniu. Agus caiim mar go gorann sé dí mar nachhil an tahantas cí tucha don ahantas in san straté seo. In san tugtar ahantas don muoinú a rinneú go dtí seo ar an acadamh a mar hapla cos leis an udras, cos leis an rinn éitir ó ceirithe bagna céige fan géad a deantar ar buisiid acu im líana tan na ceirithe céanna deanta ar an acadamh im líana. Agus caiithir an heiste hárbh pádaí. Ag dearú an le, le tá sé bheith caiint faoi stratéis agus fáiltí me de le revision a cé a the a gal a hamáint an stratéis manhil daoine ar an tá. Sinna chéad ceiste letá gom do fádaí go héáin fádaigh céheh i gceannas, mar tá forras na gailge luite go sunrach, tá údrás na gailteachta agus gailge luite go sunrach agus tá an Rhein dar nó céheh i gceannas. An príomh chóra mar an Rhein agus bé, sin rion a bheits á stúrú. Bé ró láidir lánach ag an údras nó gailge agus gailteachta chomá. A tá bechtú le déine ar na rólnaí agsúla táigdín ag dramaní agsúla. Is ceapan go bhfuil fíorthábhacht a baint leis sinna dhéine ins na míní beag se róin. Maar an tiiscin de bhí agam sa riomh gcónaí go meach forras na gailge plé le cuasaí trastóir na bháin go fad agus bhain leis a teanga. Ián de seachas trastóir na níiste trastóir gon chud is mó, mar ní léon gné trastóir na bainte se straite seo. Agus go meach an túdras nó gailge agus gailteachtain sin tíar a chuid mhór ar thugraí teanga bhainithe ar scéman na pobl agus tá rion scéman na pobl hena héana i glór na gaile agus a léidir sin. Ceapan gur bhfuil sé fíorthábhachtach. Féchan de seo mar bhunsra, mar rúra, gur féidir tógáilirí. Agus bhbhreálamsa loch na gailge frí chéile, idir a tachad an túdras agus chuillig rá meile. Is stochar a cló a hála bhfuil rialtas nó go chinálacinn le bhagan, le chur leis a stratéis le tógáilirí, agus leis na haachfaní chuí a chur fáil ní chur bhaim. Agus tá gom fádraigh agus tu meach sin gan nó nachtas a bheith gceannas per sé, a sin ráite an méid ar an túdras. An fónafichas ús glécha ar an Rhein agus cadalach. Ní bhéh. It's agrief starts away a may about féineki ag údras na gaeltachta bei a legan amach féinari ach bei sé fíorthátach gomach an port céanna ga chaasa ag an údras agus ag an Rhein agus chomáile sin go méid timáintán gnéróigh pobl na gaeltachta cap mé gobéan rud is smú a hestos sa chéad tréifse gon ghlachaigh pobl na gaeltachta únéireacht ar an strete seo gnéróigh siad gur dóibh sinné agus gur lóbsaní. An ábhar sin gur Lawson agus seo tá réimse gur isteach go tá corba le cappa an méid sanolalas ar le má leis an tanga agus má le curchan cín na tanga mar cheandas na bunrudaí bheith gálar leis an bhúntas sin a cholíonna. Bhil fechtúil na gcónaí fáidí go ben fá nachráid ceadagan post ógurt ná go le sa fanat na go bhehí cén struchtúra bheith agus céna chóchtaí a bheith ag an stratéis agus a gaiirí as sin go dúrfiíon cead agus bunithe sin na trolíntaí a bhainat leis a gapachan áirithe sin. Go bunúsach agus go tapig. Ceist anna hapig orta éman a dúcaigh an tangas lán dáhhar? Sibh tuí an teangas lein, mar gur an tíá goniu sa ggéaltart agus les muide tá siad céad fan géad le haon teanga. Gur mágad a cheáin ceist cín orta? Rud céanna ceapan go bhfuil go leor dóchas agan go gnéirí leis an go stratéis san ggéaltart agus go muide fad leúna dé hééis fihé blian me muidir rá déad a th cían leis. Fáil go go sa fád. Lean bóthir agan faoar a chuidir ar gomas ílánú. Príor dé ar lochran mar a bhíoch le rá ag na Brathaí Christí fadó réich mo go mar deise don aras a bheith ar damta chumá ní raibh sé gomas éige a chur ar fáilú an hóna. Mar sin ágamid ní bháin chlár na seachtainna seo a go dain agrán deirigh de bliana an fíorhuioch tíhar fad a bhí páirteach sa chlár agus go dain gatainna bhí feire ag go habhna bliana seo. Bé mí a reis ar an éonládíag do bhí anar go dtí sin nálaigh faoi héins faoi bhaise íhar fad íha go dééis se sláán.